itong pinupukpok ito, ha? Uy! Ano? Lagon. Uy, basa. Nana. Siya na parapin mo dito. Isa pala. Bobo ka. Ay! Talikan tayo. Sayaw kayo dalawa ni Ate. Sayaw daw kayo, dali. Sayaw daw kayo, dali. 3, 1, happy, happy, happy na awan. McDonald's, a Pizza Hut, and a fried chicken. Choco fried chicken. Hindi yun yun. Saka Janet kay Tini. Happy in 1 plus 1, happy karawan. 3 in 1 plus 1, si ka. Wala kasi anak ni Kuya Nober. Hindi nyo tinetext. Wala nga ang number na po. Sinabi na, nakapunta dyan si Per, sabi ko dali Ganda po eh. ng anak ni Nober. Bakit sa lahat? Ganda sa lahat. Kuya Nober na Nober, aba. Ay, Kuya Nober talaga. Muso pa lang, Nober. Tantan! Pose daw, pose. Pose, pose. Kaya pasayawin mo kasi nung ano. 3 in 1 plus 1, happy kaarawan. McDonald's and a Pizza Hut and a Choco Fried Chicken. Choco Fried Chicken. Hindi! Ay, gumaganon. McDonald's and a Pizza Hut. Nobody tama. I want nobody without you. I want nobody but you. Jayo, jayo, Jayo! Ayo! jayo. Jayo. Tomboy yan! Tomboy! Oh, wait! Si Tomboy. Pok, pok. 3 in 1 plus 1, happy kaarawan. 3 in 1 plus 1, happy, happy, happy kaarawan.